Бүгін біз пижама алып атырмыз. Мен қазір алып атқан товарларым, на жердегі, мысалы, сериясы бұзылған пижамалардан 1-2 штук қостым. Одан кейін, на жердегі, өткендегі 2,5 мың теңгелік прямой эфир нелерінді қостым, жаңағыдай пижамаларды. Одан кейін, қазір мен сіздерге көрсетемін. Міне, бізде деген қазір сағат деген уже 8:30 болды, біз деген әлі жұмыс істеп жатырмыз. Міне, кешегі келген, мынау халаттың астан любой бір үстіне жаңағыдай домашний кофточка не болмаса, футболкалармен бірге қосып киіп кете беретін, пока екі түрі ғана келіп тұр, сонда да жіберіп жатырмыз, мынау бағасы 900 теңге или 1000 теңге сондай. Одан кейін мынау кешегі лосина. Міне, іші мынандай жылы. Бағасы 1800 теңге или 1900 теңге. Екеуінің біреуі. И мына жақта бір кісі бізде 500 мыңға товар алған болатын. 550 мың не болмаса 600 мыңдай болды. Соны мынандай қылып әдемілеп тұрсап упаковкаледік. Сосын мына жақта мінекей мынандай әдемі левчиктер трусыларымен. Қараңыздар, міне. Көбіне Қазақстанда поролонсыз киеді, сондықтан мына сериясын әр түрлі расцветка қып алдым. Мінекей мынау бордовый, міне қараңыздар, қандай әдемі левчик. Міне. Поролонсыз. Мына жақта тоже бордовый расцветка. И мына жақта соның черный расцветкісі. Осыларды алып жатырмыз, одан кейін қалған упаковкаға кетті, тағы да бір клиент. Қалған заттардың барлығын каруға бер жердік. Яқтан айтып жіберейін. Мына жақта мужской трико, иә. Мужской трико прямой балағы, міне, прямой кеткен. Бұларды көбінесе 80 килограммнан жоғары ер адамдарға алады. Ал жастарға SML XL киетін кісілерге мынандай сначосы мужской трико, қараңыздар. Мына жеріндегі манжеті бар. И бұның темно серый бар, темно синий бар, ашық серый расцветкісі бар манжетпен. Ал манжетсіз мынандай прямой триколардың тоже серый и темно синий расцветкісі бар. Бұлар екі серия болып жүреді. SML, XL, 2XL. Одан кейін үлкен размерлері XL, 2XL, 3XL. Ал жұқалары, мысалы, жаңа без начос 2700 теңгеден бағасы, олар 6XL, 7XL-ға дейін баратын размерлері бар. Бүгін маған бір идея келді, ошым. Біз на жердегі әдемі гефировый трусыларды вообще көрсетпейді екенбіз. Мен мүлдем көрсетпейді екенім жалпы. Еще мынандай ассорти трусы бар, қараңыздар. Мінекей, қараңыздар. Мынандай әдемі-әдемі трусылар бар ғой, әр түрлі. Енді бәрібір алатпыны Қазақстанда, келіншектер. Мынандай расцветка, иә, әр түрлі мына. Ішінде черный бар. Ассорти деп неге айтқан? Ішінде барлық расцветкалар ғана. Мынандай фиолетовый, мынандай трусылар бар, иә. Осы пакетте 12 штук бар. Пакетте 12 штук бар. Одан кейін тек қана однотонный алатын болсаңыз, міне, мынау гефировый трусы, мынандай мысалы бордовый трусы бар, иә, осындай гефирмен. Дәл осындай жоғарыда мысалы бізде левчик бар. Бір пачкада 6 штук. Сол левчикқа мына трусыларды комплект қып алсаңыз да болады. Одан кейін мінекей. Міне. Неше түрлі осындай гефировый трусылерге левчикте араластырып аласыздар. Мына жерде бізде барлығы SML XL размердегі 5-тік, 7-лік, 3-тік, неше түрлі неделька трусылар бар. Размерлер былай жүреді. SM боп жүреді, LXL боп жүреді, 2XL, 3XL, 4XL-ға дейін неделька трусылар бар. 3-тік, 5-тік, 7-лік. Одан кейін на жерде барлығы тройка шапкалар, иә? Міне,
подросток балаларға мынау шапка небәрі 1800-1700 тенгеден тұрады. Курсқа байланысты айтыватыр, максимально 1800 тенге. И перчаткасы де бар, шарфигі да бар, шапкасы да бар. Осы жердегі шапкалар қалай жүреді? 0 айдан 18 айға дейін, одан кейін 1-4 жас аралығындағы шапкалар, және 4-8-9-15 жас аралығындағы ұлдар. И сіздер минимальный сумма 100 мың тенген ішіне серия емес штуктап алға болады. Мысалы, 1-4 жастан бастап 1-2 штук, и 4-8 жас арасында 1-2 штук алға болады. Бізде Қазақстанда максимально ең күшті перчаткадан, мына перчаткалерден скриншот жасап ала салыңыздар. Өте жақсы отзывтар келіп атыр, өйткені сапасы өте күшті деп айтып жатыр, қараңыздар. Міне, подросток әйелдерге, подросток жастарға және әйелдерге, еркектерге де бар. Мына жерде штучный, өте модный шапкалар бар. Кешегі жылдан қалған шапкалар, яғни біздің Қазақстанда ол кешегі жыл болып саналмайды. Бұл Қазақстанда өзі 2000 теңге, 3000 теңге тұрады, ал бізде бұл 800 теңгеден. Алып сатсаңыздар да осыдан араластырып болады. Енді бір күшті шалбар көрсетем. Мынау шалбар, яғни қатты қалын емес, қатты жұққада емес, үйге киетін домашний жылы шалбар. Бұл толық әйелдерге арналған түрі де бар. Қалтасымен бар, қалтасыз бар. Сондықтан осының бағасы небәрі 1200 теңгеден, осыларды да араластырып алуға болады. Еще айтайын дегенім, минимальный суммаға, мысалы, небәрі 100 мың тенге, не болмаса 150 мың, 200 мың тенгеге көп зат алуға болады. И пижама араластыруға болады, колготки, носки с начесом, әйелдерге колготкилар, гамаждар, қысы суық жақтарға. Сосын жаңағыдай ішкейім, левчик, трусы, мұрской трусылар, мұрской майкалар, детский майкалар, кальцонылар, барлығын араластырып, соларды небәрі 100 мың тенгеге алуға болады. Сондықтан сауда жасаңыздар, бізбен бірге болып, бізді таңдағандарыңызға рахмет. Марал компаниясы, мен сіздерді қатты жақсы көрем.